ចតរោធម្មាវត្តន្តុអាយុវណ្ណោសុខังពលៈពុទ្ធមង្គលពោទាំង មានឧបាសករស់ជាឧបាសិកាស៊ីនឡនព្រមទាំងបុត្ររួមរួមនឹងបងប្អូនមិត្តភក្តិមរៈក្លាភូមិផងរបងជាមួយលោកយាយលោកតាលោកអាចារ្យព្រឹទ្ធាចារ្យគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទទាំង 8 ជូនអ្នកម្ដាយហុលតោដែលមានជំនមាទីឃាយុគនោះដល់ ដតីអំពីបតនមស្ការនេះទៅនឹងត្រូវលើកយកនៅព្រះធម៌មកថ្លាថ្លែងសម្ដែងចែកជូនជាទីសណ្ដាប់ទៅតាមកម្មវិធីបុណ្យកម្មវិធីបុណ្យក្នុងទីនេះមានចម្រើនបច្ចុប្បន្នមានបច្ច័យ 4 មានទក្ខិណានុពទានមានកតញ្ញូឯចឹងបុណ្យសពថ្ងៃភាកច្រើនចេញមកពីកតញ្ញូបើកូនចៅមានធម៌កតញ្ញូចេះធ្វើចម្រើនបច្ចុប្បន្នចេះធ្វើបច្ច័យ 4 ចេះធ្វើទក្ខិណានុពទានណាឯចឹងតាល់តែមានកតញ្ញូសណ្ដែកកតញ្ញូប្រែថាអ្នកដឹងគុណ
ណាណាធ្លាប់ឲ្យស្លាមួយចំណិតក៏គេមានគុណណាណាបង្ហាត់បង្រៀនធម៌តែមួយម៉ាត់ក៏ទុកជាគេជាគ្រូអស់មួយជីវិត ណាណាឲ្យបាយតែមួយម៉ាត់ក៏ចាត់ទុកគេជាអ្នកមានគុណអស់មួយជីវិតមិនអាចបំភ្លេចគុណនោះបានឡើយហើយបើបំភ្លេចគុណទេមនុស្សដែលលប់គុណគេច្រើនតែសាបសូន្យវិនាសខ្លួនឯងកូនចៅណាដែលដឹងគុណមនុស្សណាដែលដឹងគុណទៅទីកន្លែងណាសុខចម្រើនត្បិតទេវតាតាមថែអាសាសូមបីតែសកៈទេវរាជនឹងរៀបចែងដំណើរទៅណាមកណាតែងតែថ្វាយអង្គមសព្វះពីលើនោះមក នាតឡៃទេវបុត្រឆ្ងល់ណាស់ក៏សួរថាព្រះអង្គថ្វាយអង្គមណានាថាណានាគេដឹងគុណមេត្តាបៃតាចេះគោរពកោតក្រែងតកូលរៀមច្បងថ្វាយអង្គមណានោះដល់ចឹងទៅនាតឡៃទេវបុត្រក៏ថ្វាយបង្គំតាមទេវតាទាំងឡាយក៏ថ្វាយបង្គំតាមដែរញោមឃើញដែរហើយចឹងឃើញថាទេវតាតាមថែអាសាបានសុខបានចម្រើនគ្រប់កន្លែងទាំងអស់និងភាវៈនៃអ្នកដឹងគុណ នៅក្នុងកម្ពីមៀងកលាត់ថាទី2លោកសំដែងថាមេតាបិតុឧបដ្ឋានាំងអេតាមៀងកិលមុតតមាំងណានាទំនុកបំរុងចិញ្ចឹមមេតាបៃតាប្រកបដោយធរកតញ្ញូឈ្មោះថាជាមៀងគុលដដំត្បិតទេវតាទាំងឡាយនឹងជំនុំគ្នាស្វែងរកមៀងគុលនឹងអស់ដល់ពីឆ្នាំម្នោះអ្នកខ្លះថាមៀងគុលកើតនៅទាំងមាត់ហើយតែមាត់និយាយល្អប្រភ្នៅល្អទៅវាមៀងគុលណា អ្នកខ្លះថាអត់ទេនឹងភ្នែកព្រលឹមឡើងបើកភ្នែកឃើញរូបស្អាតស្អាតអានឹងមៀងគុលល្អកុំឲ្យលឺសំឡេងអ្នកខ្លះថាអបមៀងគុលកើតមកនឹងមៀងគុលកើតពីសំឡេងកើតពីតិចតែការណាព្រលឹមឡើងលឺទៅគេជាបច្ចោគ្នាសួយទាំងព្រឹកហើយចេះចឹងទៅទៅជាថាមៀងគុលនឹងអបមៀងគុលកើតពីការលឺបើលឺសំឡេងល្អមៀងគុលល្អ ដល់ប្រពុតណេះរកឃើញមៀងគុល38ប្រការក្នុងទីនោះមៀងគុលប្រហែលជាទី11មេត្តាបិតុឧបដ្ឋានាំងអេតាមៀងកិលមុតតមាំងថាណានាបំរើមេត្តាចិញ្ចឹមមេត្តាបៃតាដោយគោរពឈ្មោះថាមៀងគុលដ៏ឧត្តម
Maha Snai Pakai Pompot, Tea Doy Manu, Tea Doy Tevada, a jay. Dal the cut the Knong Para for where sold the wing. Look some dine behind normal we near mean doppy yang, strap the rob mom, mean galai moino. Ta. ແລະជនណាមានទ្រពធនធានហើយខ្លួនມັນបានចិញ្ចឹមរក្សាមេត្តាបៃតាដែលចាស់ជរាហេតុនោះទៅជានាំឲ្យវិនាសណាមេត្តាបៃតាដែលចាស់ជរានឹងបើមិនបានចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងនាំឲ្យវិនាសមេត្តាបៃតាជាព្រះគង់នៅក្នុងផ្ទះជាមួយកូនជាមួយចៅទ្រព្រះឯណាទៀត ដោយជាគេយកចេកទៅថ្វាយព្រះហើយព្រះអង្គសួរឲ្យទៅរកព្រះនៅឯណាមិនឃើញយកចេកមកផ្ទះវិញតលល្បេះកនៅទៅរកមិនឃើញនោះឲ្យម៉ែគាត់ហូបចេកមួយនឹងទៅយកទៅថ្វាយព្រះវិញព្រះសួរថាម៉េចឃើញព្រះទេនោះនៅតែថាមិនឃើញចុះអាចេកបាក់កនឹងទៅណាថានឹងជូនម៉ែដែរហើយនឹងឲ្យព្រះមិនក៏រកមិនឃើញតងឲ្យផ្ដាំផ្ដាច់អាចារ្យអ៊ូចុងផ្ដាំណាកូនខ្លះ จ่องบ้านบ่นคลั่งยอมมาโฮบเตียงฉนังเตื้อวอดว่าแม่เอื้อสายคลีนจ่องบ้านนาๆพลอยสู่กูนถ้ามีนซอลหรือเต้ព្រឹកឡើងคลีนบายញ័រពោះញើខ្ចាយឃើញសម្លគេកូនឆ្លើយវឹងស្កានថាអត់បានសល់ទេខ្ញុំឆ្លោក្រាន់តែទៅវត្តទេឪគេថាគេឆ្លោក្រាន់ទៅវត្តទេបានសល់ឲ្យម៉ែឪឯងហើយទៅធ្វើអីវត្តនោះទៅអត់ទៅក៏សល់ជូនដល់ខ្មោចហ៎ខ្មោចម៉ែខ្មោចឪឯង បើម៉ែឪនៅរស់មិនអោយគាត់ហូបផងឲ្យតម្រាំគាត់ស្លាប់ទៅអីយ៉ាងម៉េចបើអញ្ចឹងម៉ែឪរស់នៅជាងោឲ្យហូបទៅខ្លះគេថាទេគេមិនអោយឪហូបមុនលោកទេគេខ្លាចបាបចេះទៅទៀតប៉ុន្តែតាមពិតទៅមេត្តាបិតាគឺជាព្រះកឡោងគង់នៅក្នុងផ្ទះបើយើងនិយាយពីគ្រូគឺគ្រូដ៏ចំណានគ្រូមុនគេគ្រូអាចារ្យ ហើយបើយើងនិយាយពីព្រំអ្នកដែលគោរពសាសនាព្រំមេត្តាបៃតាជាព្រំនៅលើផ្ទះញាតិញាតិនេះវល់ភាវៈនៃអ្នកដឹងគុណបើកាលណាយើងរំលឹកនឹកដល់គុណសូម្បីណាម៉ាអ្នកគេធ្លាប់ធ្វើល្អដល់ខ្លួនសេចក្តីសុខចម្រុងចម្រើននឹងមានពិតប្រាកដអាត្មានឹងលើកឡើងសំដែងប្រាប់ញាតិញោមកាលពីដើមមានបរិសម្នាក់ គាត់ចូលចិត្តហូបស្លាហើយដល់តែហូបស្លានឹងតែកាលណាអត់ស្លាវាជូរមាត់ហើយបើជូរមាត់មានអំបិលដាក់ទៅវាប្រៃដល់អត់អំបិលទៀតវាជូរមាត់ហើយបើបានស្លាមួយម៉ាត់បានមានកម្លាំងដល់តែដើរទៅទៅជួបបរិសម្នាក់នោះគេអ្នកហូបស្លាហើយលោកតែសុំគេមួយម៉ាត់ថាណែសម្លាញ់ឲ្យគ្នាសុំបានស្លានឹងមួយចំណិតមកហូប គ្នានឹងវាជួមាត់ណាតុនដៃតុនជើងដល់ហើយបើបានមួយម៉ាត់ទៅវាមានទឹកមាត់មានកម្លាំងដើរទៅទៀតសុំគេទៅគេក៏ឲ្យបានមួយម៉ាត់មែនបានមួយចំណិតដល់តែគាត់បានហូបអាស្លានឹងទៅធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានកម្លាំងគេអ្នកធ្លាប់ហូបចឹងមែនដាក់ទៅមានកម្លាំងទៅមានទឹកមាត់អាចដើរទៅមុខទៀតបានដើររហូតដល់លផុតផ្លូវគោកឡើងជីលើសំពៅទៅទៅជួបគ្នាទាំងអស់គ្នាលើសំពៅនឹងឆ្លងកាត់សមុទ្រ ប្រោះស៊ីចំនួនអីចឹងទៅវាស្រាប់តែទៅដល់កដាលសមុទ្រនឹងវាលិចធ្លុះធ្លាយបែកអាសំពៅនឹងទៅមនុស្សក្នុងសំពៅនឹងលិចស្លាប់ប្រដោករណែលនៅរស់តែនណាគេដឹងគុណម៉ែគុណឪនេះទេវតាចេះតែជួយបរោះម្នាក់ដែលសុំស្លាគេម្បាញ់មិញនឹងបានកដាមកសន្លឹកកំពុងតោងហែលបតាយបតបក្នុងទឹកតែម្នាក់ឯងទៅទៅជួបជាមួយនឹងអ្នកដែលឲ្យស្លាគាត់នោះហែលដៃទៅទេគាត់នឹកឃើញថាយីបរោះនេះអ្នកមានគុណណា កាលពីអញជូមាត់អស់កម្លាំងសុំស្លាគាត់គាត់បានឲ្យអញមួយម៉ាត់បើអញ្ចឹងឲ្យទៅគាត់វិញចុះឲ្យកដានឹងទៅគាត់ចុះគាត់អ្នកមានគុណកំភ្លេចគុណគាត់ឲ្យកដានឹងទៅអ្នកកាន់អ្នកឲ្យស្លានឹងហូបនឹងតោងទៅហើយគាត់ហែដៃទៅទេវិញញោមអើយស្រាប់តែសន្លប់បាត់មកវឹងដឹងខ្លួនឡើងមកនៅលើគោកតាំងពីញាក់ឡើងមកសួរគ្នាយីមិនខ្មិចក៏មកនៅលើគោកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងឯណេះក៏មិនដឹងឯណោះក៏មិនដឹងទេវតាបង្ហាញខ្លួន
chui nẹ thằng pi tê và đa nơi crop ti cả lái kê mình bật phân này tê chùm phu nà na đèl miên côn nà na đèl đăng côn nẹ thằng pi xôm bây tờ xa la mà chùm nất con mình phê côn đai nẹ ni có chê an nô cru khơi khá khát miên thoa mê ta chui ao hay nà ni bê đẹp khơi khá
ពេលដែលនឹកឃើញគុណដែលគេបានឲ្យស្លាសុខចិត្តសងគុណឲ្យក្តារគេតោងអញ្ចឹងអ្នកទាំងពីរសុទ្ធតែអ្នកមានគុណធម៌ដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងមិនបាត់ភ្នែកទេយើងនឹងជួយទេវតានឹងស្រង់យកមកដាក់លើគោកទាំងពីរញោមឃើញដែររស់រៀនមានជីវិតសុខសានរហូតអញ្ចឹងបានជាថានឹងអ្នកដឹងគុណប៉ុន្តែបើអ្នកបំភ្លេចគុណវិញនឹងវិនាសវិនាសមិនវិនាសធម្មតាទេហិនហើយធ្លាក់នរកធ្លាក់ប្រែត អ្នកខ្លះរៀនចេះដឹងពីលោកគ្រូនឹងហើយមិនហ៊ានប្រាប់លោកគ្រូនឹងមិនហ៊ានប្រាប់ថាឯងរៀនពីលោកគ្រូនឹងឯងខ្លាចអន់ឧបមាដល់ស្រុកភូមិជាមួយគ្នាអញ្ចឹងចុះនៅមុខលោកគ្រូនឹងហ៊ានប្រាប់ឬក៏ថាលួចរៀនប៉ះដល់ឲ្យចេះដឹងមែនតែនទៅមិនហ៊ានប្រាប់ថារៀនពីតានេះមកដល់ខ្លាចអន់ថាណោះរៀនពីនោះមករៀនពីនេះមករៀនពីឪពុកខ្ញុំមកអ្នកដែលរៀនហើយក្បត់ឧត្តមគតិផ្លេចគុណគ្រូវាជាដែលចេះនោះមិនប៉
ដែលគេកាយក៏មិនប្រកែកដែរសាបអាលៀបទីបំផុតនឹងវិនាសខ្លួនឯងដោយអាត្មាដែលនិទានប្រាប់ញោមអំពីរឿងនេះមកសុំលោកគ្រូដើម្បីរៀនដេញចៃអីចឹងដល់ឲ្យឯងចេះដេញចៃស្មើលោកគ្រូដោយលោកគ្រូដែរលោកគ្រូពង្រៀនអស់រមិលគុណញោមដល់តែរមិលគុណទីបំផុតវិនាសខ្លួនឯង រឿងហ្នឹងធ្លាប់និទានប្រាប់ញាតិញោមឯងគ្រាន់តែលើកឡើងចេះបរោះកពុទិសាស្ត្រហ្នឹងរស់ស៊ីតែដេញចៃឯងដេញប៉ិនជ្រៀងទៅបានកយកមកចិញ្ចឹមម្ដាយឪពុកចាស់ទាំងពីរស្រាប់តែមានបរោះម្នាក់ឃើញគេរត់លុយបានធូរមកតាក់តងសុំរៀនដែរកពុទិសាស្ត្រមើលអតចរិតទៅពង្រៀនមិនកើតមនុស្សហ្នឹងតែចេះទៅក៏វាគ្មានដឹងគុណទេគេឯងក្អាងណាស់ឯណោះមិនពង្រៀន ដល់ລະມັນປັງຮຽນទៅຕົນລວງມະດາຍລວງອະປົກກໍສົມឲ្យຊ່ວຍຍັງໃຫ້ກົ້ນນັ້ນປຽນຂ້ອຍພ້ອງແມ່ເອີ້ກໍຊ່ວຍຍັງໃຫ້ກົ້ນເອີ້ຍກໍຈ້ອງຮຽນກົ້ນອ້າຍປຽນເກພ້ອງຫາຍຕາແມ່ເອີ້ສະໜົມປໍກໍປໍາເປັນຕາມຊ່ວຍປັງຮຽນເກລະຮົດແຈ້ດັ່ງຈະໄປແຈ້ຊຽງໂຕກໍລໍການງານឲ្យຖືບ້ານຖືໃນក្នុងແວງດອລຕາບ້ານຖືໂຕສະໄໝថ្ងៃ 1 សម្ដេចថាវាមិនដែលសិស្សណាចេះប្រហែលគ្រូណាចេះប្រហែលបើអញ្ចឹងដាក់ប្រឡងគ្នាណាបើណាឯងចេះប្រហែលគ្រូឈ្នះគ្រូមែនណាឯងនឹងឈ្នះប៉ុន្តែបើសិនជាណាឯងចាញ់យើងនឹងសម្លាប់ចោលប្រកាសហ្មងស្អែកយើងដាក់កម្មវិធីប្រឡងហើយគេធ្វើវេទិកាធំធំពីរខ្ពស់ផុតពីដី ហើយទៅឲ្យតំណែងប្រាប់មហាជនដល់ស្អែកនេះប្រឡងគ្រូនឹងសិស្សដេញចៃណាណាចាញ់សម្លាប់ចោលនឹងជ្រៀងលោកគ្រូឯនេះភ័យហ្មងឯងបរៀនគេអស់ក្បួនអលីងទៅហើយចាស់អស់បាក់ថ្មិញខ្លះទៅហើយជ្រៀងលែងព្រោះដូចវាហើយដៃទៅត្រេតត្រាដេញក៏លែងព្រោះដែរហើយវាក្មេងជាងអញសម្លេងវានៅខ្លាំងមុខទៅវាឈ្នះអញស្អែកកងគេសម្លាប់អញទៅដើរនាំខ្មាស់គេអាសិស្សល្មើលគុណណាទៅចងកសម្លាប់ខ្លួនឯហើយទៅ ដើរទៅគិតរៀបចងក៏នឹកឃើញចុះម៉ែចុះឪម៉េចទេបើអញស្លាប់ទៅបានអាណានចាំនឹកចុះនឹកឡើងហេត្រឡប់មកវិញមិនចាំម៉ែដេកទៅដេកវាមិនលក់ស្អែកឡើងគេសម្លាប់អញបាត់ទៅហើយគិតចុះគិតឡើងទៅមួយជើងទៀតទៅចងកបាញ់នៅឲ្យជួបសិស្សអាកត្តញ្ញូអញ្ចឹងទេថាទៅរកចងកបើមិនតាន់នឹងបានចងផងនឹកឃើញទៀតយីម៉ែឪចាស់រស់រៀនមានជីវិតដោយសារតែឯងចាំក៏កំប៉ុងរាល់ថ្ងៃហើយបើឯងអត់ស្លាប់ទៅគាត់នៅរស់វេទនា ຕະຫຼອດມາវិញກຶດຈໍກຶດຫຼັງກຶດຈໍກຶດຫຼັງປັມປັນດອງນະຍູ້ទៅມາទៅມາປັມປັນດອງອັດຮຽນຈອງກໍຂດາວແຊວດອລະປະອັນປະອັນນີ້ນໍຮໍຈໍມາວັງມາດອລປາບຖ້າລູກຄູກໍໄພປິຈິດມົນຂ້ອຍຊາລູກຄູໄດ້ອະລະຂ້ອຍດັງຄົນລູກຄູຂ້ອຍມາຊ່ວຍລູກຄູເລລູກຄູກໍໄພទៅປະລອງຈໍໃຫ້ຈໍາມືລຂ້ອຍຍັງຖືຫມິດຖືຕາມຂ້ອຍມາ ដល់ឡាស្អែកឡើងគេដាក់វេទិកាពីរគេហៅអ្នកចៃទាំងពីរឡើងអង្គុយទំគ្នាគេឲ្យដេញជ្រៀងឲ្យស្មើគ្នាមើលខាងណាព្រោះជាងខាងណាតំបងដូចរៀងស្មើគ្នាហើយកូនសិស្សនោះគេប្រឹងណាស់ដែរឃើញថាមនុស្សទៅខាងកូនសិស្សនោះក៏ច្រើនដែរដល់អញ្ចឹងប៉ាន់នោះហោះមកដល់ចំកាំងនៅពីលើនោះអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលប៉ាន់អត់ឃើញទេប៉ាន់តែលោកគ្រូនឹងមើលប៉ាន់ឃើញ មកចំកាំងពីមុខលោកគ្រូនឹងប៉ាន់កាន់ចៃមួយមកជួយដេញដែរដេញអញ្ចឹងទៅប៉ាន់បដាច់ខ្សែមួយលោកគ្រូឃើញអញ្ចឹងបដាច់ខ្សែមួយតាមកាន់ទៅព្រោះឡើងបន្តិចទៀតណា
đó tập ban bắt đặt mũi tiệt anh em bắt đặt mũi tiệt tam đây bố can là ruột tới tiệt ở tại chỉ bay đó là pram bắt đặt to là ó nó to là mũi gì bị xong kia chỉ mũi chỉ bay bắn ruột hôi ruột được lên tập sẽ ta con sa hên đấy sầm lên chỉ bay là kêu bị lục bát tê con sa nó khơi thay chi anh mấy con lục kêu ruột chieng chó có lẽ mới khơi kêu bắt đặt tai ó rồi bắt đặt tam dần và đặt môi bắt đành tới thề sầm lên mình tay và đặt môi tiết bắt đành tới cả tra và đặt môi bắt đành tới tra nơi sau từ mũi lên miên bẹp lên miên bọt mà chốn bỏ chỉ bạc bỏ pua từ tẹo co tiền như mong mà viêm khmer thế à ưu đó tiền tầm lẹ phi lơ về từ ca mà nẹ mà đây mà nẹ mà chướng sập bạt vàng về từ ni nhiều mơ là mơ con cù chẳng ạ ọt miên ấy thế con mệt đa bậy đa có đôi con cù có đôi bị nia chạp na ọt bàn thế còn là mơ con này so mà tham bàn ấy top con thế còn nơi thật nghiêm đai miên mà nẹ nó khơi cái thưa sway ở play khó hạt đâu cù nốt bạc cài thưa sway ở đâu na có chân play đấy cái này tôi xong riêng nè mong xong riêng cái ở chân play khó hạt đâu nắng ạ đó là riêng che đằng bàn tới từ bóng kia mình phải riêng chẳng đấy thì mưa chỉ đắc nó cọt nó phải riêng mình cao mong chỉ đắc mình lọ từ luôn mai thế đó ở mai chui như vậy mai có chui như vậy câu nói phải riêng kia phong bàn ta chui phải riêng bàn ta che đằng từ thưa xoay ở chân phai chân cà lu cái xu thế này như riêng đang che bị nam máu mình hiện prap tha riêng bị ta đang máu khai bị on bố riêng bị cái tạ thế la nó máu đó mình riêng này đằng đấy nè là mờ côn play côn kêu tì bấm phát thưa lên che nhau tới sáp môn à cung sáp chấm này nâng ót vừa lên cát vì ní rong tục lộc bạ tư ai chẳng phê vẽ đây nè rồi mờ côn chẳng tô bay côn kêu cái đây mật phe mẹ kha nè thọp chui dương na nhôm na ta mình tách mình tôi đã bắt ta sao pressure bớt ta riết ta thế cái riết ta priem nữa đã chỉnh han ta mà vẽ pressure bớt nó khơi côn mình play thế là hốt đòi do riết thế nâng mau bùm bùa ban chỉ riết ta thế nâng anh bùa hơi bằng hạt bằng riết ta thế nâng là hốt sầm lại thoa cho ăn cua thì tiến đấy nhôm cái đấy nâng anh mau pi phê vẽ này nè đằng côn cắt ta nhú chỉ rứt côn này có sao là thoa thằng ó cắt ta nhu ta theo mà mưu lia cắt ta nhu ta và thiên ta cắt ta nhu ta gia sản này gia sa và bò nhan chỉ với chết tê cậu sẽ là mưu là ta cắt ta nhu nâng chỉ rư cố nây cơ sao là thoa thằng ngó đàm chơ cho nâng ban đòi xa rư ọt rư hà lùm kriền bọn cơ sao cho nâng ban đòi cắt ta nhu chỉ rư ọt ta cắt ta nhu hà lùm kriền ọt cắt ta nhu đó đang con mẹ ở đấy mình thưa bọn này ca hơn cậu sẽ là bà thiên là ta chứ bà thiên nây ba ra mây thoa thằng ngó dương thua tờ hiên dương thua chấm băng sọc bẹp giang vi à sài mê nẹ đất nôm bởi mê bạ tọp rút tờ hơi con cháu rút chặt chai ơ ai bôn cổ xo rư cổ ba ra mây thoa thằng ngó miên cắt tờ nhu chì mê kê bởi miên cắt tờ nhu hơi à nâng bàn bàn xâm rạch ờ xâm bạc tê xâm mạch chan ta xâm rạch nơ xâm bạc tăng lai xâm bạc mânu xâm bạc tê phá đa xâm bạc bà nấp biên cà đòi xa thoa cắt tờ nhu miên bôn cắt tờ nhu ấy chẳng dương mà sẽ đạp thoa a bàn ở đó ta mà sẽ đạp thoa a bàn tớ thua ở kê bàn tớ than xuống đôi kê tha khai rè chú lòng plâu con cắt môn ấu bò ta đà lê nhờ chẳng miên con là ô trâm tâm mà nẹ pi nẹ thế nhôm ná nhàng miệt đà bay đà rung rương plư xoang khăn ông cồm cua xa bay đô chị đuông đà ra rộp rồi bọn mơn sàn mệt bình mệt khiêm mình ách nhăng phàn đầy ở plư xoang tê chàn tri rè tâm mà đuông ách plư hỏi mà nụ mơ plâu bàn tần này hỏi khai rè chú lòng plâu ở bờ khai rè chú lòng plâu triệp thiệp mau mai nâng ơ miên con pi tần đọc bay tần đọc nẹ bắn là sát ta con ạ cà tử nhu mình đăng côn mình đăng tô mình đăng kho mình đăng trâu mình đăng ơ mình đăng mai và ớt bàn ca tê mai ơ bàn là nhâm mà nhâm sro srai đau xa con nâng tê còn tại bờ miên con nâng xông bây tầm mà nẹ rư pi nẹ chì con cà tử nhu nhang mai ơ ở phương xoang đất non bà chia chôn pinh phùm ta than xua bàn mà nụ pinh nà cô có đói bờ sát ta nẹ là ngông có mình ai nhang nà cô ở rung rương ta bàn đai to ta miên nẹ chê giang nà mà nhá nhu mà nhang là biếp mách con cát môn ư bò ta đa lên là biếp mách con chè con đăng mai ơi mà anh tư vọt ư anh tư vọt chun bài chun tật mai ư khla tình sạ tình ư riếp ơi mai ư tư vọt tư va sa ma tiên sal con srei nẹ đam sa lo nẹ đam sa lo con pro nẹ đục chun miệt đa bay đa tư vọt sạp thoa sạp an nâng ấy con lọ đó là tình nôm bong phô ôn thư bón á
Men the man, I in that band, bong, band, bone, band, cone, band, kumui, machui, machat, machining, Kuyakinom, clear to one band, Makano. Say after prap here, maho, mapom, bread, beer, bread, corn, bread, tray, immature room, gentle, and then connect those and that, those at the cone, the manet, be near the young manu, band, mature room, chan. I will manu, mark, coin the gate band, tan, sue, coin the gate band, bone, coin the gate band, stop talking, mean panya, kiss and some open sight in the pin band. By Chang Yom Yit, you put the border satin lie. Look lang panna, saw behind your coin tap. Mean cone law, the manet rupee net man, pun tat, duck nom yay tan, and I'm a poom out of tan so. Mean yay tat, the manet be net man, duck nom yay tat and all, out long pot took down the pin ban and yumna. And then I pay wet nay net dung cone. Hey, by Chang Tay, yit yum dung cone pacana. Mùi tiết kì hào thạc côn nè ai như rồi mên xùm rách nước bôn của xoal tàng lai bò nháp phì vọt tàn ủ. Bà miên côn nâng bà miên cắt tình yêu chùm ra nước bôn của xoal tàng lai tàng buông tàu bà này. Đầu dưới ngày nè miên cắt tình yêu thua bà chai buôn thua tia khả nà nô bà tiên chùm ra nô bà chôn đò miệt đá bày đà. Cắt tình yêu miên bày nè chì cắt tình yêu chùn bài tất bật là nghịch. Nơi chỉ nít chỉ môi mai ở thử mốt của nhật chiên kế, bàn bốn của chán chiên kế. Của hạ con nơi chỉ môi nâng mai ở lưu là tôm nằm xuống chì rõ ngay. Vẫn là bàn bốn chán chiên kế, con nơi chẳng ai mà đó chung bàn ta mà mơn pi mơn khơi ta ta xa con kế mà đại tì mọt này. Vẫn là dù bàn kì màu mà đoàn. Ở chùm này ca là ca tình nhú xâm đại con nơi chẳng ai miền ca là miền vì lia màu mà đoàn đôi chì chồ chân nắm đôi chì chùm bàn. Bạn nằm mau hay còn phát chung bài tức mẹ ư bằng sâu lời khuất phong. Còn kết tình lên biết phát mẹ phát ư ở nâng có vầm mến chỉ ca là cắt tình nhu đài. Họ, bà ca sẵn nạ cắt tình nhu ngay nét đạ mê kro bà cốt bà ca. Ai bà chia chân đăng lư ở tê và đa chui đăng thà con trái kì xong con nói. Kì thư bọn chùm ràn bà chân. Nâng ấy kì hào thà bà ca sẵn nạ cắt tình nhu. Sma lia tô kùm ai vầm mến bà bà cam ấy bị đa âm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đang bây giờ lôi chân châm tùm nốt bầm rong con kren lô con miên ba bà cam đòi xa con con khá là. Mai ơi sẽ đây nì dê chê than tênh tôi to mọt. Rư ko to đầy to chương chỉ mùi cót kren chọp cam chọp bia à nà cốt tê khởi lô vô cầm nát tư cát chì sát đê đề chan chì cô chì cà bây chì chì kè chì chì ma. Rư ko khlai kren tên rũ prà rư ko khlai kát chì mùi mò khoa khoan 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 khô. Ê chăng xông xma lia tô. Chùn bôn chùn cơ xo đôl mà đai ngay nâng xông mê khót ọt áo tù nó cầm oi chọp cam chọp bia tư à nà cốt. Xông chìa mà đai xông chìa dây to từ mục tiết cầm oi chọp cam bia ấy vô vô con khá lọp xâm lọp xâm lăng máy cam bia viết nê tư. Con khá lọp thư mục cơ nhớ đã máy cả lăng mục cơ nhớ mọt viết tư thư mà chọ. Bài chẳng xông xa lia tù hãy hói cầm oi chọp cam chọp bia bàn đôl chùm ràn và chôn chùn bôn cơ xo đôl cốt. Cái thứ ta đói cam bây giờ. Kể hai ta chi vì ta mà hạ cám chụp liêng chỉ bất cót bàn đó ngủ tất đọc ai lời cót. Ở cót miên phiếp ta chạy ta chung chùm rong chùm ra ơn. Chỉ nì mất ta rụp con cháu liêng bơ ba bạc rõ chanh vì khôn cót đã tất ai ta chạy máu. Hãy ai cót lang lực kre lực bó sơ bóc chỉ nì mất ta rụp lang than su. Con cháu kì hai hôm chun bài chun tất chun. Xâm liệt bóng phẹt thầm mây liêng đó đòi sơ bù cơ ô. Priếp đôi con cháu liêng bơ bạc rõ ba bạc cam chanh chun cót đã than su. Ở cót bàn phiếp ta chạy ta chung. À nâng rung rương chỉ vật về nhá. Bạn nạp giá tân liêng tất quát xoay tất quát tâm mà ngay. Hỏi đo tâm mà ngay phó tập hình năng tất xa khám xa ọt tất ngút à nâng đăng đê. Cho tất lê khổ nay lô tất lo chướng bạc tâm rong vô tất tiết. Bài chân tế bữa bàn nhói nhói càng là lo đai. Bị phố cha hai một số lần bên tất lê nâng tất tiết. Cho cổ bông kê, cho cổ bông anh tất lăng cổ bông kê nâng phở bạc. Nhịt nhôm bút thập bò ra sát ai tì bia dụ vật tà nạ căm nâu trong tà nạ. Bạn bọn chùm rơn bà chôn chôn cốt nơi trong nì môn bà xong chùm rơn bà rất ai cốt bàn sát đáp. Bởi cốt bàn sát đáp bà rất thôi cốt mê này dụ vên. Thì chẳng bà rất bà kè ná. Ở chùm này tì bây kì hai thạ. Anh nộp bà tiên là cam thư bọn ốp stop chì môi trong tà ná trong chôn bài tức nùm chùm này đòl cốt tới cốt dò là bọn nâng thư tiên bà to. Bạn đó cà thư bà chạy buôn. Ốp chì môi chì vết cốt nâng cầm ai ruo nơi tờ tê. Chẳng đàm phút tốt ai hao. Ao chỉ bất miền này.
rồi nơi từng giúp từng thằng ngay rong cha mà thằng ngay thắp sờ bài na chồ chnam và nó được cất men tên tới can ta dụ can mà ngay cất men tên tới can là khất chết ngay thắp mà ngay mà chnam tiệt đây ốp mà thay dây khla mà phê chnam tiệt thắp chồ chnam bắp anh nơi ta đọc bẩm buồn này dây khla bay chnam tiệt trời thắp sẽ ta chồ chnam bắp cha mày hỏi tới nơi ta pi chnam tiệt đây thắp à ai chẳng chồ chnam nắng can là khát chết từ rồi sẽ cái đây sập với ta dương thằng ngon khnien nắng khmer về can là thốn khnhom mà nét can là cha và cọt na chết đòn ngày sập à ơi ta muốn nắng sập tới dương ban đam pui bon của soi tục hơi nỡ ba mình ban đam pui tê xua thầy do say tới ban cả thọ sập nắng ngày là mộc mộc sập nắng ngày chưa chót nắng ngày do tới ọt ban này giang chơn thầm ti bị cha tham ai vọt phèn tia nắng tư từ nắng bởi khi mình vào mồ lên với phượng che tê tê chăng tới ọt ruồi thằng ngon ở cho mía bị cay con à bơm che thế công ta con trai cười do mà vinh năng ai do tự ăn ruồi to thật so bực miên bon chui tế à na con tự xuôn xuôn bàn mau mà nu tế na nhổm chẳng bàn cái thưa bon off stop ao chỉ vật dương miên này này mà giang tiết chui kế cái chui dương khơi kế chư cát dương chui chia ba kế chi à dụ kế ven thưa ao dương bàn à dụ ven pê dương chư che thầm miên tham che thầm miên cái chui ruồi vinh khơi cái ọt bài prong sáp chui cái ruột to ayu từ tiệt pê dương prong ọt prong cua thân nặng miên cái chui ruột to từ tiệt bán chỉ khăn ông ca thôi bon chấm ran phải chôn nâng cái chỗ chất đam slo và bo và bi chun đọt như ở quạt hộp đam bay ấy đam bay quạt hộp tới con miên ayu về anh con ruột ấy chẳng à ca ruột nâng việc ban mặc luôn anh đôi và lấy ta sọc khát từ tiệt ta miên thì bị sọc hàng so thì kẹt chật tệ ao sọc đọt kê nè prai đẻ ao sọc đọt kê thì cái đây sọc nông chia ta lóc ban mặc luôn dương vinh bài chẳng tế ao kê ruột thưa phê thì chạy chẳng hạn văn chôn ao kê rùa nâng tới đam bay ấy rùa mặc luôn dương anh này bán chỉ dương thưa nâng miên bà chạy buôn được nông nâng lâu ngày này miên bà chạy buôn tiết bà chạy buôn bà chạy cường à sái miên buôn con chả lòm à thơ mà bán khôn dùm nuôi chả án á ngày khá miên à rộng chong chả lòi ngày khá mình chong chả lòi đi vì phố chả lòi tới nức xa mai xa mai thấp bà hai dì kìm chư ai anh đi chả lòi tới gõ ọt bàn ca rừng phải chạy buôn tầm niêm tầm lọp sọc lá thạp buôn xây có buôn đấy miền cái bà thơm ta nhóm nè hiến bệnh đọa trường cha nó còn phép xây có buôn đấy bàn khao phải chạy buôn là hầu tất đo là chân năng buôn chàn buôn và song buôn ong sao đã bị khâu nì môn buôn vót xa đọa có buôn mà cha đàm bọn buôn thì thịt cái mà xong châu lấy cái cổ phải chạy buôn cái thua thật buôn cái cổ phải màu châu lấy vì tơ chê thì thịt tam bật tư mình miên và bốt tại đây ca sầm đai như chăng sao bà chạy bốn cường à sài rồi bó bác bà chết rồi bó nẹ bùa rồi bó sát lốc đà sài miên bốn giang bàn này thà bà đạp lịa bẹ mùi bà đạp hô pi bà đạp cả lại nâu bây bà đạp thà nam ca phi rốt bốn bốn nâng ạ bà nè kì hào chìa bà lấy tới chạy và rạp bà chạy à nâng sầm rạp lịa bẹ sầm bốt khao áo sao sầm bay sầm bong sầm bay trai chì bó sầm bốt ngút xa đọ rưu có khao sầm bốt áo cả ma dương nâng anh anh đang bắt đạp xe anh đang mùi mùi tiết bắt đạp hộp bài tức nôm trong này trái sách phái chơ à ha phô chân đi dì à ha khát tân đi dì à ha xâm rạp bó đẹp hộp ở miền cầm lăng anh đang bí kia hạc bần à bà tập bà chay ai tì bây xa nà xa nạ bà chay cả lại anh đê cả lại anh chơ cả lại anh nâu miền tía miền vì miền miền tầm nạ miền chùm rốc miền khá tôm là bỏ tôi tăng bí chìm chôm bè prùm rà nàng về anh non tu tóc cà ấy nâng hơi bà đạp xe nà xe nà à thông thông nó miền cột xa la bè bà hiê bà thân ô bà chè đây bà srei mà ha bô thì bức ra hốt đây vọt từng mù xe nà nâng mùi à xe nà nâng mùi xe nẹ ti đếch à xe nà tiên côi đếch bàn côi bàn khai xe nà xe nà ai chùm nay kháng ti buôn cư thân nam xâm rạp ca bì rô kì liên là phê thị chế ai nâng thân nam bầy gầm lăng bàn đó là à tê rê kì liên bà kì liên là phê thị chế mi anh đang bồi phục pra bồi thân nam bồi ngọc ruột thân nam bồi ran thân nam sao mai tầng o mày đây play cái bài ta cao cành cái lan thân nam triền tro cái văn coi sự cung đây ta bốc ăn cầm lo bài cái đăng triền khai buộc mà chả cả chong tê pru sao bồi là bên chả sai bài thằng ai do mau mày đây play cái bài ta cao tram đau tắc mốt anh đang bồi phục tới ao bị chia rước đó là thân nam sao mai thay mai này tăng tại pi Advil Tylenol Aspro Strovasol Aspirin Kinin Kinikrin Rinifong sót ta thân nam rung ngọp rốt anh đang kêu liên là phê thị chia đòi hào tới phê thị chia cặp bông phê thị chia đồ ấy kêu liên là phê thị chia đây ấy chẳng việc khó nó kia hai là bỏ buồn nắng á ấy bởi dây thật bà cha mắt để con nó chị chạy ra mấy thế lưu ta hai phê chả chia à thân ma chi con chi mô tô tớ khinh cái lãnh cái đạn lũ phê chả chia
đang bắt tay nát xe grab luôn luôn pê chè chè ai chăng nó anh ấy bây giờ dây đòi khay tới dừng hai thà là bọt liệm muối là bọt hộp muối cái này nơi muối hay nâng cường tham buôn nâng anh ta chạy buôn cứ buôn nâng mình men buôn ong men buôn vua đấy bây giờ thưa ta mà ong anh nâng cái hai ta chạy buôn bạc kênh mà ong bây giờ thưa pi ong cái hai ta chạy buôn bạc kênh pi ong hay bây giờ thưa mà rồi ong cái hai ta chạy buôn bạc kênh mà rồi ong miền sầm nua môi nó cái thai chê kế về chia phải chạy buôn và bò ra na chia phải chạy buôn miền là cha môi thà ọt và bò ra na phải chạy buôn nên là nghĩ và bò ra na ta phải chạy bay thì phun lố ọt chan chẳng hạn hỡi ta phải ca hay chân tam bật tư và bò ra na phải chạy buôn trời kế men phải kia nên na kế và bò ra na bàn này thật là bò nâng á chia phải chạy buôn bàn này thật tầng buôn mục nâng và con mà cha chong prơ ấy prơ tư mong có cái bà bà nà bán bà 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 nà bà chạy buôn bán chứ mua thật tự tuôn bán ơi mong có đôi pi ong có đôi phí khô có đôi xa mà nê có đôi ọt miền hàm sao xa mà nê có bà ông ai pra bà chạy buôn phí khô có bà ông ai pra bà chạy buôn bà nà nè nè môn nè dung ta phí khô tạm tật tư phí khô có đôi xa mà nê có đôi tớp nâng buôn manh có đôi ao thì dương miền chất chí rác là nè môn bà xong mà tự tuôn bà chạy buôn bà nà tặng ơ mong có đôi pi ong có đôi thơ mà tự bôn miền là cha môi nó có tha tế về một trời tế phải chạy buồn ngay nâng bị phố về ớt miền khướng bà lông thì thay chê về ớt miền khướng chan chân năng về phải chạy buồn nó mất bởi ớt miền tình cái tiêu là khá nói phùi mông máu bắn nó kì chô là co sang lôi mà bạch à co sang nâng co sang ấy co sang sân na sân nạ à cha khá vã chả lọc lên mưa sân nắng nè à khướng bà lông nâng viêm bàn sama nâng à mà bạch bảo kê này phóng á mà bạch nâng tự tình bàn mà lan nô ไอ้จังเกี่ยกอสางกอดกอสางไปเฮียเกี่ยดับปัจจัยเมื่อกันโน่อันนั่งอ้อยเสนาสนะปัจจัยก็สานมาเลยเสนาสนะปัจจัยก็ทอดมีนเสนาสนะอันเกี่ยดับปัจจัยจีนู่นนั่งไงบ้านที่เกี่ยปราบเปี้ยนนั่งปวารณานั่งสำรับกาณาได้ปะซองกันวินัยโดยพิจิโนนเปรี้ยได้โลกมีนไปยีไปจั่นเนี่ยตกเนี่ยด่าเกี่ยมันประกันตัวเลยกี่คนนะปัดโลกไปดังถ้าเกี่ยปวารณาสำรับเสนาสนะอันนั่งจังเบอร์สันจียืนคว้าละบอนามุ้ยเกี่ยดับจีนู่นนั่งยมนะคือดาปัจจัยจีนูนั่งนั่งสำหรับยุทธกอสังเมียนเสนาสนะเฮยจังบ้านอัดปัญญามองกระทู้บ้านประมาณกระทู้บ้านยังประวรณาบ้านเฮยประวรณาละเงี้ยก็เว้ยไม่ได้กำเอาจะประกินละบอกตั้งบุญนั่งละเงี้ยแก่ปอนนั่งสำนัวสำนัวไปเหืองปัจจัยบุญก็เมียนได้ยึดโยมจิตปุถะบรสัตว์นี่วัดเท่าจิตบริคาปราปราปนำดังทะเนสู้ชมวยตีวัดเท่าเชบอริคาปราพระอุติห้อมีนจานสระปันกัมซิลบะเวจีซองนังเวจีกรุพรตามีนอัตในโดยคณีรือไม่ได้คลาขอคณีรือโดยคณีไม่คลาอาลัยอัตมาสมปรับยิดโยมตังอ้อนังเตะปอนละบอปัจจัยตังบุญนังใจเจปีละบอมวยหาอุทานละบออาชาติกะบริโภคปราพระขังขนองระบอมวยติดปีเฮระบริโภคปลาขังคราระบอนาดาลจีอาชติกะบริโภคปลาขังขนงเมียนปีคือกิเลนเพศเจียมวยนังบันบาดมวยอปีนังเถื่อประกันต่อได้เวหายไม่ก็ได้แต่มันประกันลูกในแต่ชาณตอนบานจังตอนแต่ประกันต่อได้ตรำเต้าตามหัดตาบ้ามาหัดมาจมามปีมกโลกโชก็ได้กุยก็ได้กับเอาชิงไงปีสเรโจละเจ็ดประกันยมนะเปย์ได้ลูกแต่ตัวจวบคณีก็บ้านได้แมนทางคุยแต่ลึกไอ้พอดต่างอ้อให้เอาแต่งกือเอาแต่กำรักไอ้แมนจำแต่ลึกมาจานมาดองมาจานมาดองปะกินนี่เมียนกลายคละแล้วก็จ้าคละท่าปะกินจังตะเกยลึกมาจานมาดองมาจานมาดองปะกินมันเป็นล้ออาธรรมาท่าบุญลึกนมมวยมาดองมวยมาดองที่ไหนแต่ล้อที่นู้นนมมาจานนั่งเวลาปิดตะบงเวลานมมวยมวยมวยนั่งไอ้เวรีไปกินด่ามาจานลึกปะกินโดนละเปจานไปเชิญไปกินด่ามาท่าลึกปะกินนั่งเอาไปสูรเฮ้ยจะดอลจะเปลี่ยนผมใบจังอ่ะผมใบอย่าออกมองต้องเลือกใบมครอบมครอบที่เหลือจะสู้เลยทีนะไอ้จังอดไอ้เตะเอาจะมาชามาบาร์ร้องเลือกรู้นั่นไอ้องในกาประกันนั่งโยมดังไอ้ทามามาเฉมาสาวจารณะมาตั้งหาวเตะระบอดดันมาชามาบาร์ร้องเลือกรู้มวยอภิหาราปัญญาเตะบังเอาหมดดามใบประกันบานในทายยังบังเอายังเลือกยังประคัดหัตตาปาสาวปัญญาเตะยังนั่งประกอบในขนมหัตตาบ้ามาหัดมาจะมามนะโยมนะจะนำตกปีหัดมาจะมามโดยรอบตึงโลกในขนมประเดกานาสคาบอดอาตตายหัดอาปาเซนโกปฏิโคปเทนอวเซนอเวติตาโป
ตบาสในกาประเคนนั้นคือปิหัตได้กะละมีภิกขุจิปทีนไอ้จังอ่ะให้นั้นใบอ่ะอายที่ 4 គេថាเทโววิมนุษย์สาวเวเตริชานะกะตาเวเตเตเตวดาก็ประเคนบ้านมนุษย์ก็ประเคนบ้านสัตว์เตริชานก็ประเคนบ้านติชกายปอมนุมมีนามะประเคนโลกตัวชานบ้านติดอันเป็นตัวให้อายที่ 5 ตตูลដោយกายก็ได้ตตูลได้วัตถุจอบนังกายก็ได้ตตูลដោយกายยกได้ទៅตตูลยกខ្លួនទៅตตูลตตูลได้วัตถุจอบนังกายใจจิ2วัตถุตอยเปิ้ดประปันมะจุลกันมะจุลตตูลก็บ้านได้ให้กันจิกะกันสลาปรีตตูลก็บ้านแม่นจําตะยกได้ตตูลเด้อ้ออ้ายจังโยมนะโลกกันจานมกนั้นโยมประเคนมาโลกยกจานนั้นទៅปะទៅตตูลตอกนี่จังก็บ้านได้1ទៀតລະບໍ່ໄດ້ທົ່ມ อันนั้นสมาโกนแกรโลกกงเลโกนแกรนั้นเรียบมาประเคนบ้านตังแกรนั้นติดประเคนตังโลกโลกตตูลจังอะมองตตูลมคลูนโลกนั้นอะมองโลกกงเลแกรนั้นគេដាក់ចង្ហាន់លើแกรนั้นលើកទាំងแกรนั้นประเคนโลกโลกกงលើនឹងទទួលលើនឹងអะมองបានដែរអីចឹងអងនៃការប្រគេនអានឹងចឹងឆ្នាំក៏ដោយប៉ុន្តែឆ្នាំអញ្ចេះបើទៅលេងកន្លែងលោកទៅវត្តលោកបើលោកដាក់ទឹកតែឲ្យហូបដាក់ភេសជ្ជៈឲ្យហូបបើមិនហូបទេរៀបត្រឡប់មកវិញប្រគេនលោកវិញផង เบิ่มมันประเคนโลกวิ่งเตะโลกชันวิ่งอดบานเด้ไอ้ดอลละญาติโยมจังอดจาบารมไอ้จาบารมนะแต่ประเคนให้มาเอาปาสติดเด้ตามปัดเตอร์ประเคนให้ปาสติดอดได้เจประเคนให้ปาสติดอดได้เจโยมนะติปัวได้ประเคนได้เฮ็ดเปิ่มเปิลยางไงเนาะตอนตะโลกตะตูลให้โลกสะกดมวยโลกตะตูลให้โลกสักเตอร์ปีโลกตะตูลให้โลกปลายเพชรเนาะใบโลกตะตูลให้โลกโจลทิศนิครุเนาะบุญโลกตะตูลให้โลกเอาตะเกเนาะปรำโลกตะตูลให้โลกเลียบองโคลนไอ้เนาะประมวยโลกตะตูลให้โลกเจ้าตะดามโยเตอร์
เวสลาประเคนซองให้ตะลางจวนเลือสลาซองเถอะไอ้ไอ้ใดนึกใดประเคนដាក់ซองให้ตะปาเถอะไอ้เหียบมาประเคนโลกม่องទៀតเวม่องទៀតផងตามปัดเตอะอดไอ้เด้โลกตะตัวจังหันรวยให้ซองกระเตียนจังญิดโยมโลกตะตัวไปเตะเถอะให้ยึงช่วยกันไปนึงยะตะดอลวัดรีบដាក់เลือตกโลกโจชันหม่องอดมีตู้เด้ จังบานเจอาตมาเคยกลายเก็บประลองทมกลายคลาสคลาสกลายคลาสโดยเรื่องมันเฉลี่ยโลกใบบนรอยอ่องดังทะโลกนั่งนายไปโจลประเคนมันกาได้ไม่ก็มันเสร่ห้าวเสร่ห์ไหมโยโลกตะมองปีอ่องเมาเอาโลกตะตัวจึงหันนั่งอ่ะยืนโยมเลือกประเคนเลือกประเคนตะมองปีอ่องนั่งรู้สายห้อยโยตัวเรียบดักเป็นตกเป็นท่านั่งไอ้นิมนต์โจลชันนำรองเตอร์พอโลกตะตัวรู้ห้อยนี่สรุปปัญหาบาดจำประเคนในติด จังบานนะให้ตายจังได้ช่องมาปั้นประเกนช่องมาปั้นประเกนไปจองสรุลโยตายมากระจอบประเกนโลกเตอร์ไงคอยหายอาตายนั่งได้ช่องบัดประเกนกับโลกชันบานได้ไปโปรตายโลกอาได้ตอนตายบาสันจินโลกเอาไอ้นี่อะไรรอบมันกับไลน์ท่าโลกตัวให้เอาตะเกียดโดยเวียตีพรำไหมเนี่ยนะถ้าเบอร์โลกตัวประเกนให้โลกเอาตะเกียดนะเอานมเอาไอ้เตยตาเยตามันโยเตตกไอ้โลกวิ่งอย่างนั่งโลกชันอัดบานในตอนประเกนมาดองตีแต่ตายก็ได้ แต่ไรมันรู้สลาก็ได้บนโลกเอายื่นไปยื่นมันโยเตะประกินแต่โลกวิ่งบานโลกเห็นชานตีดบนบนประกินอันนั้นอัดบานเลยจังอันนั้นยื่นยีปีบรรณบาตมวยนั่งกิเลนในเพศเจ้ามวยในปีตีดใจวระประใจหายนั่งเสนาสนะประใจอาเครื่องจานชนางปันแปนจานได้นี่กระเตลขนอยพุยมงได้จัดโจจะเสนาสนะประใจอาเครื่องสบองสบายใจจะโปได้จัดโจใจวระประใจอาปีนั่งมันบัดประกินตัวก็บานได้ โลกนิมนต์มาเตะบัดประเคนจะดาวก็บานได้แผลตั้งมอดตั้งบัดจำประเคนกระเตียวประเคนขนาวเอ็มบัดยี่ไอ้ระบอดได้มันก็ลองปงก็ยี่ได้ใครระบอดน้ำมันก็ลองปงก็บัดประเคนนี่โดยจิตจานโดยจิตเป่งโดยจิตแก้วโดยจิตเวกโดยจิตสลาเปรียโดยจิตกระเทาเมียนคลาธรรมากับปงอัติมอกแก่จิตแก่หอยกระเทาเอาทีจิตบุคคลน่ะดังมกเตอร์บานน่ะจำใบเอาคนนี้เงี้ยเตอร์ตัวกระเทาเถอะไอ้ อาลบอนั่งเมียนปีนาตะเฮียนเล็บกระลองพงก็อาตมาเล็บเต้ใบใหญ่นาเห็นก็เห็นจ้ออันนั่งบาดจำประเกนเด้ดะตื้อบาดประเกนตัวได้เต้ประเกนดาวจะเวียจ้าบานให้
miền khnao chăng á để con mà cha bên bờ tây gió đó thật đấy mạnh năng hơi bờ kênh từ lục bọ hay sẽ ta thạc hơi lục sờ lan bên chết á môn gió tới ban ba trăm bờ kênh to đây ấy là bò đại bờ hàng cai đào lại là bò bờ hàng cai nắng á nhiệt nhóm chỉ nám á chăng đó à là na bờ hàng cai tăng bị chan chăn năng tăng bị pan bên nhảy ba trăm bờ kênh to lấy thà ta mót có bán này vì ta hơi hói à toàn tay chạy chỉ phòn đẹ miền pi kẻ rụ phòn năng lẹ hụ phòn lẹ hụ phòn sbong sbai trai chi po ve da song ko doy ko trâu ta song chai khnie pra dai chai khnie tau chi bokol ban pon tae kya rup phon chi pises robos thveu pi dai robos thveu pi dai mien kam siu mien pan mien chnang mien chan dai ai nang a nang ve chi song ko chi ko rup phon ve chi ko rup phon ko chi ko rup phon dai leuk laeng ta pakin ptoal ឧបមា ដែល ឃើញ លោក ម្ចាស់ ទៅ រៀន បបា ទិញ កំសៀង មួយ ប្រគេន លោក ម្ចាស់ អា ហ្នឹង គេ ប្រគេន ផ្ទាល់ អា ហ្នឹង របស់ លោក ផ្ទាល់ បើ គេ វេ ដាក់ សង ជា របស់ វត្ត គរុភ័ណ្ឌ មាន ន័យ ថា របស់ វត្ត បើ យើង និយាយ ពី បាលី ថា របស់ ធ្ងន់ ប៉ុន្តែ បើ និយាយ ភាសា សាមញ្ញ ថា របស់ វត្ត វេ ដាក់ ជា សង ក៏ របស់ វត្ត វេ ដាក់ ថា ជា គរុភ័ណ្ឌ ក៏ នៅ តែ របស់ វត្ត ដែរ ហើយ បើ របស់ វត្ត មិន មែន ជា កម្ម សិទ្ធិ អង្គ ណា ទេ អង្គ ណា ហ៊ាន ប្រើ ឲ្យ បាលា មាន ទោស អង្គ ហ្នឹង ទៀត hai ca cái tiêu ta đón về đã xong plet vậy ta cho chết nó về cho xong luôn mà sang anh bay như phải lạ từ tô từ bát luôn đừng tiền hãy vậy ta xây vô mà pra đào chuôn phải lạ phải lâu tới miền tô là bỏ xong đừng tiền chẳng kêu mình sao về cho xong thế đây chỉ cái tiêu đây là bỏ na để dương xây mà pra kê và vò là na đã chỉ xa thì là na nhầm cái na xong và vò là na cái tiêu này chan cho năng này sầm rap chưa được bỏ pra tu tư à nâng bị nạc xây giờ từ pra gọn miền tô đây nè đại bộ vò là na đại về đại chỉ song từ từ miền cách vì nội vô cách chỉ cam phải rô bậc xây mau hỏi từ lọp từ vĩnh thử song song à mấy ác sự buồn mà cái chọp ấy chăng thứ xây chan mà bon hỏi từ vĩnh tình sự buồn mà cái chọp tới anh ấy thay song khởi lô miền ca sắc đi đâu khao khao khát bạc bài ấy chăng thứ song đã bay rồi luôn nên nhôm nát thời miền cách cái tê lại đây thời miền cách ấy môi tới mình chỉ chở nên lô mình bọc thay song mình bọc thay thì cách nó bao nhôm đã bay cầm áo chụp bẹ chăng ạ giờ từ song chăng thứ là bỏ anh tình tôi xong đám bay ở rộng đó cam phía nâng bị phố ấy là bỏ xong hay môi tiết nẹ thơ chạy đây lơ đầy vọt bà nhà hà nâng môi đài trời miên cách xong xong phong đáy mẹ là xong lục ta thì nhẹ khó bỏ mà bán nó ô nâu dù dù chụp bẹ đầy xong chìa phải nẹ thơ tôm đầy nâng tiết tại thơ tôm xa mà nạ thôi đồn chi đồn ấy nâng miên cách tình tôi chẳng tới do say đó chừng hàn ra ấy cái đó do mà chín năm ấy mà đong tới bà vợ là na thà nâng song chè pẹt cái lô chè pẹt đầy song mau lơ chuan đầy song chu đạn đầy song sau đó đạn đầy song cái lô về miền ba chẳng cái miền cạnh đó chẳng đây ta hãy phần này dừng về phía cạnh nâng o tới một số rồi riêng từng lô từ thiết bật bằng lô ban phê thì chẹt ban tai ban score tới bằng score cho chín năm chung bắn can sao khang chè lô chán có sang từ miền từ thiết hãy đó lại chẳng về tới chuồn ca tới việc lịch kịch huồng hay thả ai nâng chia sẻ na là bỏ sóng việc mọc khát đạp với nhà nâng về ai đá nhổm hay là bỏ nâng tiết đó kia mà xong lốp có ọt miên lốp miên sạch áo đấy ở từ là bỏ chiếc rụ phòn nâng tách thả dây na nó khua xa nó khoa vô cái tiêu nè vô chân năng nè từ ao kia ao cháu cháu tới bắt lốp ọt bán nè to là miên cách chiếc cháy hay là ao dây ta cháy cái xin nè chứ ta pra ai to là khôi cho mấy cái khôi tới ao ta tăng chất thật cháy bấm năng ngày nào xong với nhau thật chơi mà vô to là sập tới na cạnh chân anh sự phơi thoa cái đấy ở vô ban ấy từ về đại chỉ xong ấy vô mà pro miền tô đây chẳng kề vô chỉ là bọc chơi à năng ban Obama đã cho ngay dây năng ban cái tiền từ sầm ran bây giờ ao từ món về ở ban về là bỏ xong chẳng to là xong thà ao dây năng chơi vô từ prà thôi anh dừng bài tiền bị có đấy còn prà to là cái cha là mong đấy anh rùa chứ cạnh bên chân anh bò hay chăng nhôm nhiệt chỉ phốt thập bò đặc sản nơi miền cách bẹ phòn nâng riêng là bò song nâng tràn nhôm nát hay chăng bờ sân chỉ dương miền cách chỉ bẹ vẹ vân đôi chỉ thưa mong thưa chẹt đầy thưa tàu bưởi cọc xây đầy vọt pra ấy song mình ai áp và lau ao cái rụp phòn từ bàn tên lược lên tận đô cái rụp phòn nâng rụp phòn ở nâng ban Obama thật đầy dây khăn lạnh này chết vọt đầu chỉ mùi lô á ao lô do anh nâng tới dương do đầy lô ở hàng ca anh nâng đô chăng ban ban nhổm đầu ban group phone nâng group phone đây kia anh nâng ai đầu ban pan đây bơ group phone đầu liệu phone ở ban tê ai chăng nè còn là bị che prap tê pan toàn là kỳ về sân đây à tham à bị che bị chỉ non đọc chân nam môn miền này cha môi quạt thả là bọn ní na cái tiền khăn ao phôi mông chan chân năng ní na tại do chỗ đầu quát tới chỉ group phone này quạt thả chăng bị chiu lần tạch bơ kia mình toàn về mình tới group phone này bơ về tới chỉ group phone chăng khao ao dây ta đi có thà chan sạ dây ta mình group phone ở đó vô tới quạt đây nó
vậy ta vô chan trả tới mình ta group phone nó rồi à tê kê vô châu là mấy cái đói toàn là kì vi bà kênh thân bà kê mình toàn vi kê mình toàn bà ca vì nơi ta là bò kê à đai nâng anh hãy chẳng nhìn nhôm bột bò sát chìa bà nè còn là xâm nua tha bật thâu nâng về chìa group phone rư về chìa xong và đôi chạc khăn nâng anh về chìa xong và tao chìa group phone đây còn là bởi vì chìa group phone có phải tao chìa group phone này vì phụ áo ta thạc rương chàng năng bàn bên thì về chìa xong group phone là lực lên ta bà kênh toàn bởi bà kênh toàn lúc ai áo bàn ổng mà đặt nông xa đọc bà kênh ông này ông nụp toàn chẳng tư mà nâng ai dô thực bà bà nà dương áo ta dây nà ta nà công bà nè bắt nó công lùi công dô nhu mà là bỏ vọt ọt bà nè kì thà là bỏ cả đau là bỏ cả hai vì đàm nà sạch nông vọt kì ọt bàn thế nà sạch nông vọt môi kì thà rô xí đã nà nhôm ọt bà nè tớ bàn môi bàn pi mò nó rô xí cro mà chỉ bật tớ sóc chất ấy công ọt bà nè à thà mà miền rương kì tầm nà phì xoay riêng mò thà ta cha mà nè nó mẹ nà cha sọc dưỡng nhôm nà kà pi ai hào à cha mà nè nó quạt bàn nà khang krop krong rà bò xong nâng áo ta chan chan nàng bàn pè nà phái phái tớ mớ nà tần tia khó rộ còn dô là hốt còn dô tớ pra là hốt dô tớ pra tia khó bàn thế bởi dương dô tăng niêm chực cháy vì ọt ấy thế nhưng mình ca song tới bữa bạn bay đây rồi dừng song bên đây bắn đây vô nó còn vô là hậu đó là pe quạt slap nó đương tầm nào bị chà chà máu đó là pe quạt slap nhiều mọi cái chỗ đốt ở cả chỗ đốt tiếp bánh prai rút priết chỗ đốt tiếp bánh prai từng bực bị bay đong tầm rồi mà đốt bán giúp nâng comment và al khai pin phum đa rệt cầm siêu chan sang ok khơi pin tập phum nè kì khơi sao mau là mình lúc đa rệt ta cầm siêu lương và lại cái nhẹ cái bán cái nhẹ luôn thành năng ai là bọc xong là bọc của rũ phoan bê pro tờ rương nâng chè bẹ chè môi xong bán về miền cam phía cao tờ chia miền bộ à sô là cái nâng vọt bộ prai nâng vọt bộ nâng chè bẹ là bọc xong ai đó là bê viêm toàn o chít o cam bì nâng mau việc cao chì kai chì chma nâng vọt ách nâng bà prị dây ta bộ là lực bọc như tờ khớp tờ này khớp tờ nó nâng trường cao bộ nâng chè bẹ bọc vọt bị đam ta dùm số chị đông chị ta dương cái phong công đăng đấy dương mượt đăng đấy rừng sạch để cha nó nâng ấy chăng nhiệt nhố mà cái đấy phải cho cam cho pi ấy chăng á chăng bàn thả nâng cua từ việc bong đài hà sầm nô mùi tiết mà hộp à ha nơi ngày sau đại lộc ba sau ba sĩ ca đại quạt bị xa ruồi hơi nơi tam tì vọt đại nơi xe sol ưu thì họ bay sầm lo á mà hộp à ha bay sầm lo là ngay bà sân dọc mốc ao sát cài cho mà nơi tia sĩ ta miền tố đại được tì ta bài nâng chia bài nè nà bởi do bài kế à nâng miền tô bởi mình miền mà cha huông hai anh tế vì ọt tô tê complex à thơ mà miền rương môi miền ta mà nè có thằng ngay xa là chẳng kìm ai miền bài miền xa lo nông bẹ bò này tê có tơ ta đây thì tê ta xa ma tiên à nâng miền mền bắn là đó là bê lộp chàn chóp còn hôm kê đài ta còn tới còn đài càn này miền kì chung ngon mà xua thơ mà tiết tha cho bởi nè tơ vọt đài miền càn ấy tơ ấy ấy kê đầu tiên kê can tới chẳng bên nào chênh bên nào chanh à thà mà thà nẹ miền bài chênh hay nẹ đại ọt miền bài tức ấy khó nạ bàn tập bồn an để xong trong cát đất nuông chặt chanh và đăng đấy bà nà bà kê nẹ miền bài chênh hay đôi tờ tập xa chẳng à môi tờ đầy tê à môi tờ miền lôi nà chênh nhìn nhóm cần mơ với đôi tờ khăn nhìn ngay nhóm nó anh tờ miền mót chê để cho chặt chanh anh luôn chê nó luôn cho đó bàn bà mát bà nông kì nực côn bà mát bà nông chùi tình chùi lư kê đấy kì ai bà mát bà nông ai dương cái này miền lôi luôn dương xe ruôn đài chai luôn dương xe ruôn nhóm nó hay nhiệt nhóm bê đại dương về bà vò đà nà bà kênh xong háo vì tờ chỉ là bỏ xong mình chăng bàn tay viên mên cổ rụ phoan thấy bài nó bởi mên cổ rụ phoan thấy vì phoan xa lê bởi tờ chỉ là bỏ xong dương trái xong bà vò đà nà bì xong vinh bà vò đà nà thả mách sọc khá thì thả tệ xe sáng mẹn cả lãng vọn tìa hãng nhóm bà cả đà nà ơn cái thoại vọn tìa xong phô chí nế vọt thậu xo xe đài là bì bà ơn bì bà xong chìa mẹn cô con bón chùi đầm có đầm càng đó xuân là bình bùi tung vùng tà cô con chào chôn mà xong tiên bê nà nhóm xe rạch liên bà xong miễn đạ tiên nhóm ở đây khmer bị đám sâu đầy bà hãy nơi khang lông tìa khang phải à xây phần tế mê ta bà em chỉ này dễ che chiêng hoàn tây mê ta pháp sống nâng đài ai che tam bất bảy lây nơi khôn bộ phật sa sơn nam miền đầm mà tê xê sa phô chẹn năng vì sa chê tha bản năng nghe xê sa phô chẹn năng vì sa chê tha anh năng bảy lây từ bản năng nghe hết dây ta tha đấy bà bạ chả mà chê sa mấy thế côn được bà bạ tha bịa khmer mà không nhầm cả na sôm bà vợ na chừng han xê sol xong chẳng hạn xe xo chạy dây ta có bao nhiêu mà nam yên tu tập bản năng về cho phải hơi khai từ lúc mà nào bởi lúc ao thì hơi cho phải hơi hết lúc ao thì nhà thả mấy sẽ nhà thả lúc nơi nghiêm đưa bà vò ra chẳng hơi lúc con nghiêm mà nâng bàn này
ពួកលោកហ្នឹងតាស្មាតន់ហីអីប្រមេតាំងធិរិយាមិយើងទៅសុំយើងទៅពឹងអីបើលោកស្ងៀមអាហ្នឹងសញ្ញាថាយល់ព្រមណាខ្ញុំណាហើយខ្ញុំកណាសុំបបរណាប្រគេនកូនមួយដាក់ហ្នឹងឲ្យកូននៅផងតែថាលោកស្ងៀមដល់លោកឲ្យបើលោកម្ដាយលោកមាត់ភ្លាមអីចឹងញោមយើងបបរណាចឹងទៅណាសេសៈភោជនាំងវិសាច់ជេថាមានន័យថាសុំលោកម្ចាស់លះបងនៅវត្ថុសេសសល់ ដើម្បីខ្ញុំព្រះអង្គយកមកប្រើប្រាស់ជូនយាយជូនតាចឹងទៅហើយបើមិនចេះបល័យទីចឹងថាជាខ្មែរខ្សឹបខ្សៀវទៅបបរណាសុំតែម្ដងហ្នឹងសុំតែម្នាក់ហ្នឹងចែកនេះហូបបានណាតាចាម្នាក់ឯងក៏បានយាយណាម្នាក់ឯងក៏បានសុំទៅសេសាបុញ្ញាំងសច្ចេថាឬក៏ថាសម្រាយថាខ្ញុំកណាសុំបបរណាចង្ហាន់ដែលសេះសល់យកទៅបរិភោគកុំឲ្យមានទោសហើយបើលោកបកុលឲ្យមកយើងទៅហើយមកស្រីហើយអរិយទេប៉ណ្ណកម្មអាដែងមកវងហ្នឹង គេមិនតាន់បានគ្រប់គ្នាផងឯងពេញស្រាក់រួចស្រាច់ទៅហើយអានឹងបបាក់ដែរអាស្រាក់ទៅក៏ពេញអាស្រាក់មកវិញក៏ពេញបើក្នុងវងហ្នឹងខ្វះផងអានឹងដោយអត់ស្រួលអើបើវាសល់ឲ្យប្រកាសជាសល់បើមិនតាន់សល់ឲ្យចូលស្រាក់មុនហូបទៅទៀតណាបបាក់ដែរអានឹងអញ្ចឹងអានឹងយើងខ្វះមេត្តាហើយបើសិនជាយើងមិនបានសុំមិនបានបបរណាវាមានទោសមានទោសគឺទោសចំពោះប្រសងដែរយើងតែងសោតឧត្តមង នឹងហើយយើងសោតឧត្តមង្គមានទោសចំពោះសងត្រង់ថាយើងខ្វះការគោរពសងអានឹងយើងត្រូវបបរណាចឹងទៅបានណាញោមពីអានឹងចេញពីចិត្តកហបតីអីនឹងលោកមិនមែនជាអ្នកក្រទេលោកអ្នកមានប៉ុន្តែដល់ទៅធ្វើបន់ទៅមានកូនចៅលោកច្រើនចឹងទៅក៏មកមានទោសមានបាបលោកក៏បបរណាសុំចឹងទៅដើម្បីឲ្យកម្មករនឹងហូបអានឹងក៏វាកើតជាពីអានឹងហើយសំណួរតទៀតថាម៉េចចេះសំណួរ ក្នុងចំណោមបនផ្កាបនកឋិនបនបច្ច័យ4បនទេខេណានុពទានបនសពបនរាប់បាតតើបនមួយណាបានអានិសង្សច្រើនជាងគេចុះអាត្មាមានអីវល់អាត្មាមានអីវល់តាមពិតបនក្នុងពុទ្ធសាសនាសុទ្ធតែមានបនមានអានិសង្សទាំងអស់ បនណាដែលធ្វើត្រឹមត្រូវជាងគេអានឹងបានអានិសង្សច្រើនជាងគេហើយទី1បនហ្នឹងវាអាស្រ័យយើងចិត្តជ្រះថ្លាខ្លាំងក្នុងកពីមង្គលានិទីពនីនិងកពីវិសុទ្ធមៈញោមណាទី1យើងមានចិត្តជ្រះថ្លាខ្លាំងទី2ធ្វើទៅចំអ្នកមានសិលទី3របស់យើងនឹងឯងសម្បទាដែលយើងយកមកធ្វើហ្នឹងល្អគេថាបានបនច្រើនប្រកបដោយសម្បទា3ឬសម្បទា4ទី1វត្ថុសម្បទា វត្ថុសម្បទាទី2ចេតនាសម្បទាទី3បោចនិយសម្បទាបីនេះសម្បទាបីញោមជាមើលវត្ថុសម្បទាវត្ថុដែលបានមកធ្វើបន់នឹងជាស្អីធម្មិលដ្ឋវត្ថុធម្មកដ្ឋវត្ថុធម្មៈលដ្ឋវត្ថុធម្មកដ្ឋវត្ថុធម្មេនេវៈការឡើងដោយធរប្រកបដោយធរបានមកដោយធរមិនមែនបានមកដោយលួចដោយឆក់ដោយប្លន់គេទេរបស់ហ្នឹងក៏មិនមែនបជាគេដែរ មានទៅបជាគេថានែអាសត្វនេះឲ្យខ្ញុំហ្អែទៅផ្សារមើលអនុប្រក្រះលើកប្រាក់មនុស្សខ្ញុំយកនេះយកនេះប៉ណ្ណារួចខ្ញុំមិនយកទេតតែតៃសាបានយកនេះលោកកាច់កោផុសដាក់ឲ្យនេះយាយមិនមែនចឹងឯណាតតែរបស់ហ្នឹងអត់មានរង្គាទៅទិញទៅដូរមកបើសិនជាគេអ្នកចាត់ចែងក៏គេមកយើងដឹងដែរចង់ភើខាងណាមិនដឹងឯងបើចង់ភើខាងកំពង់អាស័យមិនដាល់ឲ្យម្ចាស់បនដឹងឯងគ្រាន់តែសួរតែប្រាប់តែភ្ញើប្រមាណភ្ញើប្រមាណគេមិនដឹងគេទៅ
sop khơn tình nhôi kê bì chà ra nà nê chàng tục khang an nát ta chì vất kê chì vất anh mình tiếng ngay nè mai kê ngay khói mai anh ê bì chà nà chàng tớ bàn bồn chàng ngay nè kê ngay khói anh nâng bàn bồn chàng bà nạc là mình chóng anh mau viêm một cát con thờ phục thùm anh đáy chìa mau tớ đạch kênh bà đá ấy bà đá tớ cất từ lên sau sợ bài anh đang bị thẹn bòn tam nâng chân thế đấy để chân bòn tạch bòn chán vì à sai từ lên nâng hạt bay nâng ạ họ nâng chế từ na sam một tia miền chế từ na tầng môn pel áo tầng cầm pung áo tầng cào áo à lấy đôi dương tha thưa cả thân bàn bòn chán bàn bờ thưa cả thân hơi sợ bài cào mình thẹn đai mình bên chế từ na họ thưa cả thân bàn bòn chán lục ta nó obama ta hai từ trong bàn cả thân thưa khôn ai cào khôn khôn ai hai khôn ai hay miền cái làng khám rốt vay program ព្រះសង្ឃអាចារ្យគណៈកម្មការវត្តឧបមាថាវត្តព្រេងទៀះប្រពុទ្ធធ្វើបុណ្យកឋិនមួយហែទៅវត្តព្រេងទៀះហើយដែរលុបពាក្យប្រសងចេញ
កថាមិនមែនវត្តនឹងធ្វើដាក់ប្រសងឯងពួកយើងធ្លាប់អាអ្នកប្រូក្រាមគេមានកម្មវិធីគេនៅក្នុងកុំព្យូទ័រគេស្រាប់ដល់ហើយអញ្ចឹងវាធ្លាប់ប្រសងអាចារ្យគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទចំណោះជើងវត្តនេះឯកភាពគ្នាធ្វើបន់នេះអញ្ចឹងទៅកែឆ្នៃដាក់ថាកថាមកអត់បានទេតោះដោពាក្យនឹងលុបប្រសងចាញ់ហើយបើប្រសងធ្វើបានប៉ុណ្ណាកុំក្រាលខ្លួនឯងធ្វើពីវត្តនឹងហើយទៅវត្តផ្សេង អានឹងវាត្រឹមត្រូវដែរបានចឹងបនទាំងអស់វាសតតែមានលក្ខខណ្ឌរបស់វាបើចង់ឲ្យបានបនច្រើនជាងគ្នានឹងវាតរថាត្រឹមត្រូវទាំងអស់គ្នាសិនហ៎ហើយអានេះមួយទៀតពោជនីយសាមតិដល់ព្រមដល់បុគ្គលគួរបោជាបុគ្គលគួរបោជានឹងអ្នកមានសិលទេបុគ្គលគួរបោជានឹងជាប្រសងទេជាសាមណេរទេជាភិក្ខុទេជាយាយតានឯមានសិលទេឬក៏យើងធ្វើទៅទៅជូនមេជ្រូកទៅជូនមេគោអីទៅចង់ឲ្យបានបនស្មើនឹងធ្វើជាមួយប្រសងក៏អត់ដែរ ឯងចឹងញោមញាតបនទាំងអស់សិតតាបានបនប៉ុន្តែបើសិនជាយើងធ្វើស្មើគ្នាណាត្រឹមត្រូវដូចគ្នាទាំងអស់គេថាបនសពបានបនច្រើនបនដេកបនដាបនក្បែរចដារាប់មិនអស់គេថាបនដាក់បាតលោកបានបនច្រើនរាប់មិនអស់ប៉ុន្តែតល់តែយើងធ្វើច្រើនដែរបានច្រើនបើយើងធ្វើតិចក៏វាមិនច្រើនដែរហើយចំណែកបនសពនេះពីព្រោះថាវាបានពិចារណាធម៌ណោះពិចារណានិច្ចចាំងបានដល់6កាប់ណោះពិចារណាទុក្ខខាងបានអានិសង្ស 8 បុណ្យហើយជួយហែទៅទៀតមកជំហានមកជំហានបានបុណ្យរាប់អណ្ណនទៅទៀតណាញោមណាហោះជួយបោជាដាក់ទៅធុដាក់ទៅទៀតបានបុណ្យរាប់អណ្ណកាលឡើងមានញាតមានមិត្តមានភ័ក្រអ្នកខ្លះបរិច្ចាគលុយកាក់ខ្លួនឯងទៅចូលរួមទៀតបានបុណ្យច្រើនណាអញ្ចឹងបុណ្យសពបានច្រើនប៉ុន្តែបុណ្យដទៃក៏បានច្រើនដែរឲ្យតែធ្វើត្រូវបុណ្យសពនេះបានច្រើនក្នុងសំណុកធ្វើដែរហើយបុណ្យបច្ច័យ 4 ក៏ដោយក៏វាសិតតាបានដែរប៉ុន្តែបើតិចវាមិនឆ្នះគេច្រើនទេហើយអញ្ចឹងມັນអាចវិនិច្ឆ័យថាមួយណាច្រើនជាងមួយណាទេអាស្រ័យទៅលើ3ហ្នឹងញោមណាអាស្រ័យទៅលើវត្ថុសម្បទាចេតនាសម្បទានិងពោជនីយសម្បទាប៉មួយទៀតមុននឹងបញ្ចប់កម្មវិធីបុណ្យនេះមានទាំងខេណានុពទានទាំងខេណានុពទានប្រែថាឧទ្ទិសផលនឹងតែឲ្យអ្នកស្លាប់ដើម្បីឧទ្ទិសផលនឹងតែឲ្យអ្នកស្លាប់ត្រូវធ្វើប្រកបដែរអង្គ 3 អាត្មាសម្ដែងជាពាក្យរាយ
2 ម្ចាស់បុណ្យនេះអត់ទៅ ហើយ ទី 3 អ្នកស្លាប់មកទទួល បើខ្វះ 3 ហ្នឹងអត់បានទេ ប៉ុន្តែមានអញ្ចេះ ចូលឆ្នាំក៏ដោយភ្ជុំបិណ្ឌក៏ដោយ យករបស់ទៅដាក់ផ្ញើគេ ប៉ប៉ប៉ញាប់ទៅផ្ទះ គេណាត់ទៅដើរលេងឯណាអស់ផងឯហ្នឹង ឧបមាតែខែទឹកអញ្ចឹងប្រញាប់ទៅប៉ណាំងទូកឯណាផង ដាក់ផ្ញើទៅវិញមិនទាន់បានអីផ្ញើលោកតារាប់បាតឲ្យផងប្រគេនឲ្យផង ហើយបើសិនជាគេអ្នកទទួលនោះមិនបានរាប់បាតឲ្យមិនបានប្រគេនឲ្យ តើបានដល់អ្នកស្លាប់ដែរទេ តើបានបុណ្យដែរទេ បានបុណ្យតែយើងក្នុងកិរិយាបរិច្ចាគប៉ណ្ណឹងឯង ត្រង់អ្នកស្លាប់មិនមកទទួលបានទេ ណាញោមណា អញ្ចឹងបើយើងប្រញាប់ប្រគេនឲ្យផ្ទាល់ដៃខ្លួនឯងសិនទៅ ប្រគេនឲ្យផ្ទាល់ដៃលោកសូត្រទទួលសិនទៅ អានឹងបានត្រឡប់មកវិញទៅ នេះអញ្ចឹងឲ្យវាគ្រប់អង្គហើយបើយើងមិនទាន់បានប្រគេនផ្ទាល់ អញ្ចឹងបានបុណ្យមែន ប៉ុន្តែអ្នកស្លាប់ទទួលអត់បានទេ បានតែខ្លួនឯង ក្នុងការលះបង់លោភៈទោសៈមោហៈ តែប៉ុណ្ណឹងឯង ហើយអ្នកខ្លះថាអើ ម៉ែឪយើងជីដូនជីតាយើង នៅក្នុងពោះលោកហ្នឹង បានឃើញតែលោកឆានអស់ ឃើញយាយតាហូបអស់ មិនដែលឃើញម៉ែឪបាន ប្រគេនទៅលោកឃើញលោកឆានចូលក្នុងពោះអស់ អញ្ចឹងមានជីដូនជីតាយើង នៅក្នុងពោះលោក ទៅចេះទៅទៀត មិនជីដូនជីតានៅក្នុងពោះលោកឯ គាត់កើតកំណើតថ្មីអ អញ្ចឹងគេប្រគេនលោកជូនយាយតាឲ្យគាត់ទទួលបរិភោគប្រើប្រាស់ ទៅវាកើតជាបុណ្យ បានគេបញ្ជូនអាបុណ្យហ្នឹង ទៅឲ្យអ្នកស្លាប់ អ្នកស្លាប់ទទួលបានបុណ្យហ្នឹង សម្រាប់ជាអាហារទិព្វ បុណ្យហ្នឹងប្រៀបដូចលុយ ដូចយើងទៅផ្សារអញ្ចឹង បើយើងឲ្យបបរ ឲ្យនំទៅម៉ែ មិនដឹងថាគាត់ចូលចិត្តអី បើអញ្ចឹងឲ្យលុយទៅគាត់ គាត់ចង់បានអី ទិញរបស់នំទៅ យ៉ាងណាមិញយើងធ្វើបុណ្យអញ្ចឹងដែរ បញ្ជូនតែបុណ្យទៅ បានបុណ្យដល់គាត់ គាត់សម្រេចអី ក៏តាមសេចក្តីទឹកប្រាថ្នារបស់គាត់ចុះ ពាក្យខេណានុបទានតើវេមុនអត់ទឹះឬអត់ទឹះមុនវេ អានេះបញ្ហាមួយដែរ កន្លែងខ្លះវេមុនអត់ទឹះ កន្លែងខ្លះអត់ទឹះមុនវេ កន្លែងខ្លះយ៉ាងកញ្ចប់បានប្រគេនលោក អាត្មាឃើញបាំងស្កូតឬក៏មានសងអីទៅញយជួនកាល ឲ្យលោកផាត់តាសិនណា រួចចាំយ៉ាងកញ្ចប់ហើយចាំប្រគេនលោកតាមក្រោយ ណែ ឯឧបមាលោកទេសអញ្ចឹងណា យាយតាខ្លះមានភេទជ្ជៈមកប្រគេនលោក លោកទេសចប់ ឲ្យលោកផាត់តា ឲ្យលោកសោត ឲ្យពរ លោកសោតចប់ យាយតាយ៉ាងកញ្ចប់ហើយបានយកភេទជ្ជៈមកប្រគេនក្រោយ ឯយើងកាលអត់ទឹះទៅ អាម៉េច អត់ទឹះមុនវេឬក៏វេមុនអត់ទឹះ ប្រៀបដូចដួសបាយមុនដាំឬក៏ដាំបាយមុនដួស បើបាយមិនទាន់ដាំផងបានអីដួស អញ្ចឹងដាំបាយសិនមិនបានបាយដួស យើងដើម្បីឧទ្ទិសបុណ្យទៅ យើងធ្វើបុណ្យសិន បានគេថាធ្វើបុណ្យហ្នឹង មានធម៌ 2 អាចិនកិច្ច និងឧទ្ទិសកិច្ច អាចិនកិច្ច កិច្ចសន្សំ កិច្ចរកឲ្យបានសិន បានឧទ្ទិសកិច្ច គេឧទ្ទិស អញ្ចឹងយើងប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃឲ្យហើយ ញាតិញោមណា ប្រគេនឲ្យហើយទៅ បានយើងឧទ្ទិសបាន
ពួកប្រគិនហើយកើតជាបុណ្យហើយបានបានបុណ្យបានយើងអត់ទឹះហើយចាប់តែយើងមិនទាន់ប្រគិនផងខ្ញុំនេះអត់ទឹះទៅទៅទេអត់ទាន់ដាំបាយផងដួសឲ្យម៉ែហូបសិនមិនទាន់ដាំបាយផងដួសឲ្យម៉ែហូបសិនចាំដាំក្រោយបានអីដួសដាំឲ្យហើយសិនបានដួសឲ្យគាត់ហូបខ្ញុំណាអញ្ចឹងយើងប្រគិនបានបុណ្យបានយើងអត់ទឹះទៅពីអត់ទឹះថាម៉េច ទីទាំងនោះញាតិតែនាងហោនតុសកតាហោនតុញាតិតាយោប្រគិនចប់យើងអត់ទឹះចឹងទៅគាត់ប្រែជាសម្រាយថាម៉េចគាត់ថាទៅឲ្យតែត្រូវបុណ្យរបស់ខ្ញុំនេះសូមអត់ទឹះដល់ញាតិទាំងឡាយក្នុងសង្សារវត្តសូមញាតិទាំងឡាយមកទទួលបានសេចក្តីសុខចុះអានឹងបានហើយញោមអត់បញ្ហាទេញោមណាហើយចង់ប្រគិនឲ្យលោកបាំងស្គាល់អីចឹងប្រគិនឲ្យហោយសិនទៅចាំយើងបានបុណ្យចាំយើងយ៉ាងកាញ់អត់ទឹះកុសលហើយចឹងបានណាញោមចប់សពគ្រប់ហើយមើលទៅការសម្ដ
bon co sol để cất láng po tầm ô bon co sol tư co sol chun po bạc cà ray chun khăm ao mun khăm ao croy mờ roi chun mà pon tầm ruột ta tuột di tuột ta lì dây lì na lúc ở phục nè mà đai từng ao nắng sôi mà lúc mà tuột co sol pho bon sau sầm bát tập từ cất cả lái đờ xong cua cho bên lúc mình ban đăng tê tê và đa chui ăn mua tiền bon nâng phong chui tập práp cót do bon co sol nâng práp thà con trai kì thôi bon tư co sol mà ao sôi mà quạt tuột ban thì cái đây sóc sầm rách à ha tập riêng riêng khôn cho chấm này lúc dây chia mà đai để ruột riêng miên chỉ vật nè sôi mà ban sma nâng vì sa kha po na hay bữa ban lừa tiết chỉ ca vì bà sa na vì sa kha mà rồi mà thấy nè nhóm hay bữa tham ban mà rồi mà thấy thì sôm ta mà rồi sa mà vì sa kha coi chỉ môi chay cả móm chỉ lom chay hay dương mình chỉ lom chay sôm chỉ lom thầm câu ban này hay dân nhóm na hay chẳng thể sôm ở ban bà chun là mía ti kia dụ nơi ven ven hết con vùng ven ven hết ven lõ con vùng ven con vùng quan con phan con chỉ lom con chưa biết ven nhảy sọc ở suối từng ngóc nia dây ta put ta bò ra sát coi chẳng đấy miền miền miệt đa bay đa chỉ đâu người ta slap tới đôi từ kia đôi từ anh có sôm một từ phan người ban đo quạt phong chẳng đai hay khôn dương từng ngóc nia sôm bon tục khôn dương chỉ phải chạy buôn nâng rồi men ban an thì song từng buôn giang nhôm nát ban an thì song phải chạy buôn nâng cả láng miền rồi bò từng buôn buôn giang cướp mốc cứ miền bay tất cả mình che qua ban sập bò cai lõ cầm láng cai của miền hay miền tì sơn sơn nát tiệt thôm có từ nôm cua hay khôn dương tiệt con miền dùng ngư à biết biết biên sập bẹp giang nâng an thì song phải chạy buôn bài chẳng nhôm nhiệt put từ bò ra sát bát na phải giao na po na châu sầm rách cầm bấy ạ khàn lao ấy po.